Bisuak kito urus sacopek mungkin. Ah, bisuak kito nikah baliak. Jadi, nan samalam beko, jan anggang-anggang ko dak. Ah, ado dabu jo. Nak minto dah baliak siko, mau pergi bengkel bawah tu toh. Ah, iyo, iyo. Perbaiki nan minyak nan tasumbek ni. Ah, batele mah. Ah, lah, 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 itu lah. Dah muah disalanjuik lah, kan? Dah, basalaman sapoh kito dulu. Dah. Hanyo manurut doko kamanakan den dulu dak? Dah, yo, leh. Ah, ibarat ciganjuang dari bawah mulai dulu. Ya. Ayolah, ayolah, Malin. Lai nampak awak deko tu. Batele-tele. Labiah tantuak, labiah sosek sasado. Antah ka mano ilang dompet tu. Kalua. Pak nak misok dak do, bingung dia tu. Utang ko deh. Namo, ha. Namo, ha. Kok lah tu duit kecek sajo. Iko, ah, Andri, ah. Apo ilang dompet abang, ilang, ah. Itulah tadi mano talatak lah dek abang, ah, ATM lua nagori di situ di sado. Nan merek Amerika Black, eh. Merek BRI, eh. Ah, dak ado piti untuak bali pisok, dak ado ni, ha. Bang nak misok surang. Iyo, lu ado piti, Bang. Tang pernah tanyo ama aku lah, dunia sudah maju. Ayo, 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 tanyo kecek nah, apo ye? Ma, Ma, siap Ma lu? Iyo. Ko abang rokok ilang, dompet ilang, Ma. Tu nak marokok, os. Piti ndak lo ado lo. Ndak ado, Ma, piti. Iyo, Ma, ni ado piti ni jo, ambil matang tigo jolek. Apo rokok, Andri? Kok dek Puji yo, rokok Puji yo, Marlboro, Ma. Iyo, aku dapek dek Edi nak piti yo. Tigo duit ka ambil ni. Kok saparo dak amuah satangah boleh? Hah? Kok satangah boleh? Satangah dak amuah dia. Nyo biaso lu nanggogi je, tantu Marlboro rokok biaso. Ah, kopi stick lah, itu dia lah dapek sabungkuih kan. Dak dek sogan misok tu Puji dah. Cuma batuk-batuk kambiang je satu deh. Iyo, apo lah. Ah, iyo. Paniang nak misok. Cuman saya, Bang. Iya. Di apo ini, nak? Apo kini sakik, nak? Paling sakik. Ih, dak ka mungkin Indri ka malobek dah, Indri. Dak ka mungkin Indri ka malobek dah, nak, eh. Kok apo-apo alun banten alok sudah bolek wak leh. Ah, kanca dak banten, inyak dak banten lun dah. Untang kok dek indo, Indri, Indri. Jang mangecek, Jang. Lah joleh adiak ang. Mangecek, Jang. Weh, ni kakek nang kau jojok, jojok adiak ang ni sudah tu, Jang. Talantiang ni batu tu, agak. Pusi! Pusi! Yo, Ma. Iyo. Ko bape-ape je. Indri ko sakik, bao ubek meh. Ye, Ama dak ado bakirim lo ndeh jak poken ten mah. ATM Puji ko ilang lo ha. Itu baapo caro dia nak Ama dok, mu dak baubek eh dia. Eh, caro ye. Dak. Gaya yo dak saketek minantu doh. Eh, tu tapi kok tiko sakik anak ko dak baubek doh ha. Tu apo caro ndak leh? Ah, dak bitu doh, tariak tahu nan ompek. Itu jo joleh dak malu di. Tahu nan ompek. Ayo, ayo, ayo. Cari dah ke belakang tu. Yalah, yalah. Tu ke mano lalu kinyak lalu? Tak tontu jalan ke belakang dek anak ke pulo tu. Awak ini dah tak biaso baapo-apo. Tingga ten di kota, Singapura, Thailand. Ini mah alok tahu nan ompek. Apo-apo kanai ambiak. Oh, ini malah kanai ambiak. Buang, ha. Iyolah, bajoso bini urang kampuang ni. Oh, Ma. Ko dapek dalam lakang tu. Iko ge, elok. Eh, dak ado iko doh ge, ko makanan kambiang doh ge. Kambiang aja anak ama aja puji ke. Eh, di tu lah menontu tek tahu nan ompek, tahu nan ompek. Dak obek uji apo dah, Ma? Eh, di tu jan babini je. Dak babini nan lomak dah. Ama dak sonang ati ama, anak ama sakik dah. Ko dak laku dah ke? Tahu namo cindo turi, tahu nan ompek. Bang, bak pen sabono, mano tu yang potang, eh? Potang solang dek kawan abang, nyo pai japuik daun pandan untuak buek onde-onde di. Ambo dak pakai daun pandan jo japuik dak. Solang. Sabono solang, mungkin oto di solang dek urang. Bak apo carito, Ji? Oto Puji potang ditanyo dek Indri. Mano oto potang, je. Oto potang di solang dek kawan Puji pai japuik daun pandan. Untuak buek onde-onde. Eh, dak mungkin salamo tu, so, Ji, kok dinyolang oto, ko lah supokan, ha. Dak ado dianta-anta, dak mungkin salamo. Dak picayo mah aku di sini tu. Aku potang, ha. Ayo, oto baboli, bagian kurang. Ni ka mungkin disolang dek urang salamo tu, Bon. Eh, aman je lah. Dia siapa yang menyolang, eh? Kawan-kawan abang. Lah kini, Bang. Kawan abang, kan di apo, kawan urang Singapura ni, menyolang. Jujur-jujur lah kini, Bang, ya, sabono lah kini. Foto di solang-solang salamo tu, Bang. Ko usaho, ko iyo pangusaho, Bang, mah lopoi, Bang, di rumah. Sakali saminggu lah pulang. Ko di rumah, ko di rumah towi jo. Ekonomi ko lah dak ka iko, ah. Rokok ama jo yang mamboli lai. Aman. Untuak ubek awak jo dak ado dek doh. Usaho apo namo takah itu ni? Tapi Bang, usaho ekspor impor ke luar negeri, mano bukti e? Eh, yo samo maklum lah kok zaman kini ya. Tapi lah di Singapura kan seluruh dunia kan corona, corona ini. Dak omo maklum-maklum dia. Tu awak dak ka makan wak tiap hari tu. Awak makan, paralu makan. Tu potang lo onde-onde lah bubuek se oto 300 ya, dak ado campak ka lauik dia, dak ado urang boli tu. Lah babulu onde-onde dia. Yo tu bak ko kini namo bana teko. Dak boli kini dek corona. Lah rokok ama jo manangguang lo. Awak kanai duit itu. Saba, saba, sampai bilo kan saba, Bang, dak mau dek saba, dak teko, dak mau. Iyo, tidak. Bakuang sih. Oh. Taniak nak maumah lah. Wadiang kan olah namo di, di mano bak ko. Eh. Ya, ado urang datang, Kang. Apo dak? Eh, bak ko mak deh. Ai ko, dak kamu jo umpuik mamakan anak urang ai deh. Eh, kadang kakak aku kini, eh. Masalah rumpuik ni, memang urang anak urang ni, kalau dak warna, dak ado makan rumpuik urang lah tu. Cuma gini ko, lah sanggup ang usaho rumah ko, aji ang kano lah namo ni. Dan sabab den, jo malu doh lah mancaliak, ang kini ko mudiak, kadang sobok urang awak. Jadi ado urang datang. Eh. Bak ko mak deh, kua Rokok jo lah dak tabolian bona lu deh. Akan babini mak deh. Ayo lah ulun deh. Pamali ko, kadang yo somak kapalo den cocok. Itu nan ka sabuik ka, jadi jan sampai katinggalan sarek dan sabagai mamak, dah. Yo. Cek tadi, Bang, Tek. Eh, ko yo, ado damo ni. Amak ka mano? Tapi krek tadi. Bang! Bang Puji! Sinyak lah, Bang, lu ko lai ado Mek Tek Judas ko, sampai lah apo yang mau kecek. Eh, beri lah nyampe nak. Iyo, sampai lah, Bang. Beri lah. Apo nan ka sampai, batulak-tulak tu, tuan. Apo, Bang, ado nan kecek, Mek? Bitu mah, Tek. Ko ado etongan nan ka baco saketek mah. Eh, apo? Kok kito bukak, sio rental oto, apo awaknyo tujuah sawah nan di Santongah tadi? Apo taraso, Tek? Kebetulan Puji kawan jak Singapura, Thailand, tu kodok pai berwisata ka Indonesia ko kan. Bisa inyo. Kok lang-lang ari bisa lo disio dek urang ni. Ah, tu itu. Iyo, nan ka ida-ida je. Nan ka ida-ida je. Urang tuo ambo dulu nan manggaduah, nan manuko. Ayo nan ko ka paluang lo mak dah. Anyo misi, yang sawah di turi ni. Ayo, tu yo sakodang kantang paluang lo ni. Tu yo dak kali. Eh, dak bitu tu, Bang. Dak bitu dia dah. Ayo, ngapo nyo ni? Yo, mak apo awak, mak copek kayo awak dek itu, tu, yo. Ayo, dak, ni nyo peteknyo pelik dak. Ha, lah, mantap dah, lah, lah, dia, ha. Wah, ha. Wah, ha. Ayo, dah, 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 apa, ha? Nampak, Andi? Ayo kan, kalau mak ada si pawiaknyo, Andi. Suruah lah ken, Sai. Ya. Suruah barangkek, Sai. Alah, kaken. Iyo. Wak lah juga. Mati togang dek urang ka rumah deko ko. Ha. Ha, ambiak aia leh. Amuah aia leh. Sawah den jadi gadai-gadai, jadi jua-jua. Eh, itu gila. Bakawek nan tuo-tuo dulu. Ah, gila. Ayu nak. Pernah, ayu nak, leh. Pernah tagadai, apo lai ka dijua ni, lalu mondok. Eh, yo lantah ni. Alah. Amak ni tu sorang iko leh nyo yang tu. Eh, lantah ni. Jadi gadai-gadai. Ba, oh, jahat ni. Kau kutuak gitu ni. Eh, kutuak, kau kutuak. Jangan disobik urang sumondo ni. Urang sumondo kuciang aia ni.